Teman-teman, welcome back to my channel JR. Seperti korang tahu kan, kalau korang masuk showroom, biasanya kereta yang di display itu adalah yang high spec lah. Jarang diorang akan displaykan low spec. Sebab tak tahu kenapa. Mungkin diorang nak tunjukkan apa yang kebolehan kereta itu, apakah features yang paling menarik pada kereta itu kan. Tapi bukan semua orang yang akan mencari yang high spec. Mungkin ada yang mencari yang low spec kan. Jadi aku hari ini dekat Vantage Speed, tempat biasa, Klang Proton ini, dan diorang ada sediakan untuk aku seperti video title Proton S70 yang premium spec punya. Dikirakan yang mid spec lah. Alamak bising benda tu. Teman-teman, Proton S8 kejap. Ini adalah Persona. Ya. Okey, kepada yang ada tengok video aku kan, aku adalah cakap mention sedikit kan, sebab Proton dia asyik emphasizekan kereta S70 ini adalah kereta C segment. Sebab dia dihargakan dalam harga bawah B segment. So it's very competitive car lah. Jadi dari sini korang boleh tengokkan dia punya beza lah. So this is a B segment car. Kepada yang tahu, Persona is dikategoriskan as officially B segment kan. And this one Proton officially say this is a C segment car. Actually from here, kalau korang letak side by side macam ni kan, terus ketara tau, sebab kereta ni macam nampak lebih kecil dan kereta ni auto nampak lebih lebar, macam lebih besar gitu kan. Mungkin apa yang Proton cakap itu betul, sebab kereta ni betul-betul nampak besar. Aku ada kunci, so first aku nak testkan dia punya lock, dia punya folding mirror. Ada folding mirror. Yes, tuan-tuan, kalau korang nak carikan Proton punya kereta, carilah Jeffrey. Jangan cari aku. Mana Jeffrey? Cari Jeffrey. Jangan cari aku tau. Aku tak jual. Jeffrey lah. Best salesman in Proton Vantage Speed. Teman-teman, first I want to say this white colour on this S70 aku tengok depan mata macam ni. Serius nampak cantik, sumpah cantik weh. Dia punya keputihan dia betul-betul nampak elegan, nampak premium, nampak mahal tau, dengan bersebelahan dengan this one is the signature colour of Persona. Kepada yang tahu, lupa nama dia, macam greyish colour kan. Lepas tu pandang ke putih ini. Cantik tu, nampak elegan. If you want to know the difference between this and the higher spec one, sebab beza dia pun 10k, aku ceritakan sedikit lah. Dari segi luaran tak ada beza, melainkan kau tengok rim lah. Kalau tuan ni tak tukar rim lah, sebab ini ada 16, kalau yang high spec punya adalah 17. Dan dari segi depan, lampu LED sama, kemudian grill ini pun sama. Ni nampak ni, ini kosong housing di mana, ini tak ada 360. Itu dah satu dah. But one thing I want to say, dia punya carpet ini kan, kalau boleh lah Proton kan, letakkan carpet ini dekat atas. Ataupun ini benda ini tak mau, lepas tu dia letakkan yang nipis dekat sini kan. Aku rasa nampak lagi elegan. Yalah, sebab biasanya kan official manufacturer dia akan bagi carpet yang besar yang ada framing semua tu kan. Tuan-tuan, di sini di mana beza yang paling ketara antara yang premium dengan yang flagship adalah dia punya ADAS system. Jadi tuan-tuan, kalau korang memerlukan sebuah kereta yang ada ADAS system, korang hanya boleh pandang flagship lah. Yang premium ini tak ada. Tapi kan aku cuma cakap lah, kalau contohnya kalau in the future korang nak add on kan feature itu, memang tak boleh. So you are quite fixed to you only looking at flagship sahaja. Sebab premium kalau boleh lah, aku rasa lah Proton bagilah premium terusan. Kalau katakanlah dia bagi leather seats, katakanlah screen dia kecil sedikit, aku tak apa tau. Sebab safety features I think is a little bit of it's better to have than don't have. Tapi malangnya yang premium ini tak adalah. Usahlah sini kok boleh ke? Tak boleh. Sebab lock and unlock hanya dekat belah driver sahaja, dan dekat sini bawah dia tak ada 360 sebab tak ada kamera kan. Kemudian kita beralih ke belakang dan view cap dia pun adalah sama. Bontot dia pun sama, exactly the same. Dia tak tulis kalau contohnya kan dia ada tulis dia punya premium ke, executive ke, flagship ke. Actually kan, if you notice the more recent Proton car kan, dia dah tak tulis benda-benda ala itu kan. So from the behind pun kau tak boleh bezakan ini adalah yang paling high spec ke, yang paling mid spec kan. Dan dia juga kan dia tak ada benda ni tau. Aku toleh-toleh sebab aku ada kunci. Dia toleh-toleh, dia tak boleh tau. So this is also another feature yang di mana premium tak ada. So it's reserved for the flagship sajalah. Takkan buka pun tak boleh. Buka lah weh. So kereta sekarang lock. So it's lock. Takkan lock tak boleh buka. Walaupun aku animation tu tetap ada, dia tetap bagi. But takkanlah aku kena lock kereta dulu baru boleh buka boot. Serius Let me just double confirm this Aku tutup, lepas aku lock kereta. Folding mirror dah, animation pusing-pusing tu. So I have the keys tau. Apabila aku nak buka, tak boleh. Geng, aku dah confirm beberapa kali memang tak boleh. So this feature I think is a little bit unfortunate lah. Sebab biasanya kan kalau akulah on ada cars lah kan, aku kereta biar lock je, tak ada masalah. Sebab aku nak masukkan barang dekat belakang saja. It doesn't affect the front part of the car kan. So aku nak letak barang, lepas aku tutup, aku belah je lah kan. But cannot tau. So you have to unlock the car first. Antara korang pergi ke depan, unlock the car, baru boleh buka boot dia. You have to take out the keys dan tekan butang inilah. Dia ada satu butang untuk bukakan boot dia kan. So when you unlock the car, tak boleh.
Oh my. So anyway, dia punya real boot capacity adalah sebiji. Oh ya, aku belanja sedikit lah. Dia punya 16 inci punya rim design. Actually, it's not too bad lah. Nasib baik dia bukan macam Honda kan. Biasanya bagi 1 tone walaupun high spec. Apa benda kedekut punya Honda. Nasib baik yang ini dia ada bagilah sedikit 2 tone kan. It's like a dark grey metal colour. Nampak cantik tau. Dan dia punya cap ini kan, kalau kepada yang tak tahu lah, biasanya Proton akan bagi cap ni. Ni Persona kan. Persona pun akan bagi satu cap. Lepas tu ini adalah dia macam cover dia kan. So this cover is black colour, which is a nice touch. Dari segi rear seat dia, aku tak boleh cerita kot sebab it's exactly the same. Atas dia LED putih, lepas tu ada aircon, lepas tu dia punya seat adalah leather sama macam flagship, lepas tu ada armrest, semuanya sejibit. Dengan ini pun sama, dia punya design ini, lepas tu sini pun ada leather sedikit, semuanya sejibit. The main highlight and all the differences is actually more of it is in the front lah. Nombor satu kan adalah inilah dia punya power adjuster, ini dah tak ada, hanya reversal for the flagship saja. Kemudian yang inilah, dia punya screen is not fully digital anymore, so it's just the middle part is similar to the car beside me. So ini sahaja yang ada sedikit macam ada animation. Kemudian ini ada duduk analog. Kemudian dekat sini screen dia. Okay, since I'm here, aku ada kunci kan, aku start dulu kereta. Tunjuklah, nampak. Adalah sedikit macam digital tu, but it's nothing fancy. It's just a regular black and white screen. Kemudian analog, kemudian this thing lah. But one thing aku confirm dulu dia tak ada drive mode dekat sini sebab S70 yang flagship dia punya drive mode adalah letakkan dekat sini tau. Dan juga high proton tak ada. So ini adalah di mana aku rasa is a little bit fortunate kepada korang-korang di luar sana yang inginkan installkan korang punya sendiri Android player. Lepas tu dia takkan kacau dia punya features dekat dalam screen ini kan. Sebab korang tahulah kalau yang flagship punya, dia punya drive mode dah dekat sini tau. Kalau drive mode dekat sini, kalau nak tukarkan Android player yang lain, dia aku rasa dia susah sedikit nak integrate kan sebab is everything built-in and digital tau. So in that sense, to me lah, the positive side is korang boleh lah tukar korang punya favourite Android player dekat sini dan dia tak kacau benda-benda ala ini. Dapatlah screen lagi besar, dapat Android Auto, Apple CarPlay. Selain tu apa lagi aku belum cerita. Okay, jap. Since I'm already here, adjust depan belakang. Nasib baik dia bagi premium spec. Still kan depan belakang semuanya boleh. Lepas tu sini adakah soft? Tetap sama. Atas ni semuanya sama. Ada tak lampu, tak ada lampu. It's exactly the same as the flagship. Steering tetap leather. Nasib baik takkan dekut tu nama puan. Jadi aku rasa lah the buying proposition of this car, the S70 premium spec kan, aku rasa is still a very good buy lah. In terms of kalau korang tak memerlukan dia punya ADAS feature lah. Bagi aku, I think the differences of the 10K, most of it lah, most of the cost of the money kan, aku rasa adalah dia punya ADAS lah. And maybe you want to argue is the digital speedo kan, sebab ini bukan digital. Mungkin nampak kurang menarik, kurang fancy, kurang modern kan. But if that is your concern, then you tambahlah 10K kan. Kalau korang tak memerlukan feature-feature itu dan the option to change that player kepada Android Auto, Apple CarPlay, which to me is a very good plus point lah. Kalau korang memerlukan itu, lepas tu korang cuma tambah 1K, 2K depending on your budget dan apa Android player yang korang nak kan, I think that is a very good option. Sebab yang flagship aku rasa tak boleh tukar. Jadi tuan-tuan, kalau korang rasakan korang nak ambil yang S50, korang akan ambil yang ini ataupun yang flagship, bagikan komen dekat bawah. And itu saya dapat kata, saya video. Ciao.